And they're going into their 6 o'clock service when it's past midnight here. And we've already done for the day 10 services in South Africa. Tuzan ah ka lungdam mahmah hi, hih lai munah kei kong kihel theih manin ah, South Africa panin ah hong pai ing. They can sit. Okay. Tu thei uh ci, ci. Senpi dandan in ah, hong kamphen limlem ni maw? No kei sang thei zaw ni uh ci. Amen. Amen. So are you ready for action tonight in this place? Tuzan na kiging ta hiam? Now, there's nothing special about me. I'm only a donkey that Jesus can ride on. And Kei tuzan bangmah hi keng, ahi zongin ah Jesu pen lano bangin ah kei tungah hong tuang ding a. Because without the donkey, without Jesus, the donkey is nothing. Lano pen Jesu lo tawh bangmah hi lo mah bangin ah. And that's why I want to take you tonight in the book of Daniel chapter 7 and verse 25, and we're going to just read one, two lines, and then we're going to jump to some other scriptures to help you tonight. Daniel 7na en in ah, tua khit tak ciangin ah lai nih khawng simin, tua khit tak ciangin ah a mun dangah pai ding hi hang. Daniel lian 7na. This is the end time strategy of the enemy to keep God's people back while they're supposed to do something greater than what they've done before. Pasian mite tungah a galte un ah, a nasep ding uh hih Daniel sungah mu thei hi hang. Because Daniel 7:25 says, "And he shall speak words against the Most High God," speaking about the devil, "and he shall wear out the saints of the Most High God." Daniel 7 sungah. So two things that the enemy wants to do. A galte un ah a sep nop uh thu nih mu hi hang. He wants to oppress people and he wants to crush God's people. Pasian mite pen nawlkhin nuam uh in ah, tua khit tak ciang susia nuam uh hi cih mu hi hang. That's why victory has a sound. Victory has a sound. Victory. Victory, victory. Victory has a sound, a sound, a noise, a voice. Shabababa, ho, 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 ho. Well, victory has a sound, right? Yeah. Gualzawhna i cih pen otna hi. Defeat also has a sound. Lelhna i cih zong a zumna khat hi na. Now, the scripture gives us the instruction tonight how to be always victorious and Lai Siangtho in ah bangci bangin ah gualzo tawntung ding hiam cih hong hilh hi. Because there's a promise from God in this Bible that says, "No weapon formed against you shall prosper." Lai Siangtho in ah kamciam hong pia in ah, nang hong lehdo ding galhiam peuhmah a kip om lo ding ci hi. So in Ephesians chapter number 6 and verse 10, Efesa lian 6 a neu 8. Paul tells the Ephesians believers something powerful. Paul in ah Ephesian 3 mite i vangliatna khat gen hi. So tell your neighbor, say, "Here comes the key to be always victorious." Na kiangate gen in, nang pen gualzawhna a nei khin hi teh, ci gen in. Because in verse number 10 of Ephesians 6, Efesa a lian 6 a neu 10na ah, Paul says, in conclusion, "Be strong in the Lord." The Amplified Translation says, "Be empowered through the union with Him and draw your strength from Him, that strength which He boundless might provides." Tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh leh ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak un ci hi. So that scripture didn't say just be certain times strong in the Lord. It says be all the time strong in the Lord. Hih Lai Siangtho in ah hun pawlkhat ah Pasian sungah lungdam unla gualzo un ci lo in ah, a tawntung in ah Topa sungah thahat un ci hi. Amen. And then verse 11 comes to tell us, how to walk in that strength that Paul was addressing here. Tua ahih manin ah 11na sungah bangci bangin ah kalsuan ding cih pen Paul in hih lai munah at hi. He said, "Put on, put on." Silh in, kituam in. Turn to somebody, say, "Too many Christians are naked in the world. That's why the scripture says, 'Put on.'" Leitungah siatna tampi om ahih manin ah Pasian in ah kidal nadingin ah silh in ci-in ah hong gen hi. It says, "Put on God's whole armor." Pasian i galvan namkimte silh un hong ci hi. So the armor of God has been given not to stand on a parade, but for a war that we are in. Pasian i galvan namkimte in ah hih leitungah i galzawh theih nadingin ah Topa in hong piak ahi hi. And that war was already won by Jesus Christ on Calvary. Hallelujah. Hih leitung pen Jesu in ah Calvary mual tungah a zawhsa hi. Hallelujah. So turn to this young people tonight and tell somebody in this place, say, "I am not a first day believer or a second day believer. We are a third day church, because on the third day, Jesus rose from the dead." Tuni in ah khangnote in kigen ni. Eite pen Jesu hotkhiatte hi a, a thokik Jesu i thuzuite hi hi. Tell somebody, say, "A third day." Na kiangahte gen inla. Because it was on the third day that Jesus rose and demonstrates Satan's defeat. Jesu a thawhkik ni in ah Satan pen a kizo ta hi hi. Because verse 12 says, "For we are not wrestling with flesh and blood, but there's a war going on against the spirit world, the demonic forces, and Satan himself, but we have the victory." Bang hang hiam cih leh Paul in gen hi. Eite do pen si le sa gal hi lo in ah, huih laka vangliatna neite a do hi hang cih gen hi. So in verse 13, he says again, "Therefore, put on God's complete armor." Tua ahih manin ah tua bang khaninte do nadingin ah Pasian galvante a vekin ah i silh kul hi ci hi. So that means tonight I must have on the helmet of salvation. Tua ahih manin ah hotkhiatna lukhu ci-in ah gen masa hi. The breastplate of righteousness. Thuman omdal bulh dingin ah hong gen hi. My loins girt with truth, not with lies. Thutak, thuman thutak kawnggak gak dingin hong gen hi. And then I must have the shoes for the preparation of the gospel. Tell somebody, "Put on your shoes for the gospel." Na kiangahte gen in, lungdamna thugen nadingin ah, lungdamna thugen nading khedapte bulh ding ci-in ah gen in. Because he says, in the one hand, you have the sword of the Spirit, that's the word of God. Pasian kammal ahi namsau pen na khut ah nei hi teh hong ci hi. On the other hand, you have the shield of faith to quench all the fiery missiles of the enemy. A langkhat lamah galten dona dal nadingin ah, kidalna shield nei hi teh hong ci hi. And then the Bible says, pray. Hallelujah. Prayer is a weapon. Thu ngen un ci hi. That's why in 1 John chapter number 5, verse 4, John comes. Johan masa lian 5 neu 4na sungah. And he tells us in this powerful scripture in verse number 4, Johan masa lian 5 neu 4na sungah. For whatever is born of God. How many people are here? You are born of God. You gave your life to Jesus, the living Christ. Pasian ta hite peuhmah, tuzan kua teng Pasian ta hi hiam? Pasian tate peuhmah in ah leitung nate zo ding ci hi. So just wave your hand tonight and say, "I did." Tuzan Pasian tate khutte lamto ding hi hang. Amen. So there's a whole army in this place tonight. Tua ahih manin nang pen Pasian galvan nei hi teh. He says, "For whatever is born of God is," not may be, not shall one day be, but is right now victorious. Hallelujah. Tua ahih manin Pasian ta hite peuhmah in ah hih leitung pen tu mahmah in zo ding ci ngiat hi. Hallelujah. So look at somebody and say, "Put a smile on your face. You are victorious," says God. Na gualzo hi teh ci-in la, na maitai in ci-in la na kiangah te gen in. Mainu in a gualzo hi teh ci-in. Amen. So tell somebody, say, if you don't smile, you're gonna be old before your time. Tua manin ah, nang na sih man, na mai nuih, na maitai kei leh teek ding hi teh ci-in. Because if I can believe as the word is telling me tonight, Pasian in ah, Pasian kammal tu zan i uh a leh, then I will walk in complete victory, because scripture says, I have the victory over the world. Hih leitungah gualzawhna Pasian kammal in ah, gualzawhna leitungah gualzawhna neite ci ahih manin ah eite pen gualzo hi hang. And it is that victory tonight that conquers the world, even our faith. Hallelujah. Tua i gualzawhna pen koi pan hong pai hiam cih leh i upna pan hong pai ci hi. Hallelujah. So tell somebody again, and then you tell the devil, say, I have, hallelujah, what it's gonna take to overcome in this situation. Na kiangah ten inla ken leitung zawhna, tua upna nei ing ci-in la gen in ci. Hallelujah. Because now the Bible says the enemy wants to bring accusations against God. I galpa in ah Pasian pen do nuam in ah amah hong kithawi den hi. So we must stop blaming God for our sickness, for our situation, because God didn't put it on us. There's an enemy that wants to kill, steal, and destroy. Tua ahih manin ah Pasian i mawhsakna, i damlohnate hangin, i haksatnate hangin Pasian i mawhsakna khawlsan ding hi hang. Because he wants us to blame God for every negative situation. Bang hiam cih leh Satan in nang le kei pen Pasian mawhsak den dingin ah eite hong mawhsak den nuam hi. And when we trap on that booby trap of the accusation, we become tired. It wears us out. Tua ahih manin ah Satan in ah ei tua bangin hong khem tak ciangin ah, hong zawh tak ciang ei pen i lunggim in ah kitawl mahmah hi. Then Paul comes and tells us, be strong in the Lord and in the power of his might. Ahi zongin Paul in ah Pasian tawh na kipawlna hang un ah thahat inla om un hong ci hi. Hallelujah. So look at somebody tonight in this building and tell them, you once were dead, but now you are alive. You have resurrection power inside of you. Nang sungah thawhkik vanglian om ahih manin ah, na kiangah en o. Na sungah thawhkik vanglian om ahih manin ah, a gualzo na hi na ci in. Amen. And because you have resurrection power in you, nothing what you believe God for will be impossible tonight. Na sungah tua thawhkik vanglian om ahih manin bangmah in ah nang hong khawlsak zo lo ding hi. That's why he said, be strong in the Lord and put on the whole armor of God. Tua hangin ah Paul in ah Topa sungah thahat un, ama galvante silh un hong ci hi. Many believers just have the helmet of salvation, but they are naked for the rest of their spiritual body. Can you repeat? Many believers only have the helmet of salvation, Thu um mite bek in ah suahtakna lukhu nei thei hi. But they are naked for the rest of their body. Ahi zongin ah a pumpi ah bangmah nei lo in ah tangguak in om thei zanzan hi. So imagine if we came on here tonight only with the helmet on and no clothes, what disaster it will be. Tua ahih manin ah i lu bek kituam mawk leh i pumpi a dingin ah sep lo ding a lauhuai kha ding hi. That's why turn to somebody, say, you've got beautiful feet, because how beautiful are the feet of them that preach the gospel. Na kiangah ten inla nang khe hoih mahmah nei teh, tua pen lungdamna thugen nading a lam pai nading hi ci in. Amen. Gen bo, gen bo. Yes, tell somebody, say, you've got beautiful feet. Hallelujah. Nang khe hoih mahmah nei teh ci in. Hallelujah. Amen. So Paul says, if I put on the whole armor of God, I am guaranteed always for victory. Paul in gen hi, Pasian galvan namkim i silh nak leh gualzo den ding hong ci hi. Hallelujah. So Daniel said, and Paul said, and now John says this powerful truth. Hih thuman thutak pen Daniel in gen in ah, Paul in gen in ah, Johan in zong gen hi. Because I am born from God. Bang hiam cih leh kei pen, ei pen Pasian tung sung pan a suakte hi hang. I have the victory. Gualzawhna neisate hi hang. Not I'm going to have the victory. Eite na gualzawhna a nei dingte hi lo in a neisate hi hang. I have the victory already on the inside of me. Gualzawhna bei sungah omsa hi. Now I know you're gonna say, "Gustav, I don't feel like it. I don't look like it." It's not your spirit that's the problem. It's our mind. Tua ahih manin a khat veivei i buaina pen i sunga om kha hi lo in a, i ngaihsutna in a khat vei hong buaisak thei zel bek hi. So tell somebody, say, "It's time to change your thinking." Tua ahih manin a, change your thinking. Change your thinking. Okay. Tua na ngaihsun in, na kiangate gen in, na ngaihsutna khel in ci in. Amen. Say, "You have the mind of Christ." Nang Pasian lungtang a nei hi teh. That means I'm gonna think as God thinks. Tua ahih manin a Pasian thute, Pasian nate ngaihsut ding ahi hi. And God says His ways are higher than our ways. So I need to lift my mind up what God is thinking right now. Tua ahih manin a Pasian in nang ama hong ngaihsut bangin a kingaihsun dingin a aman nang hong deih hi. God doesn't look at you and say, "You are a failure, you're never gonna make it, your circumstances, what you come out is against you." God looks at you and say, "Mighty man, mighty woman of valor." That means God's champion. Pasian a cikmah hun a nang pen a guallel nu, a guallel pa, a thadah pa, ahih kei leh a gina lo pa hong ci ngei lo in a, nang pen a thahat, a vanglian, a gualzo ka ta hi teh hong ci hi. Halleluiah. If I had to go by my circumstances and what happened to me, they twice nearly assassinated me. They poisoned me in Korea. A man pulled out a pistol and put it in front of my head to shoot me. But I know there was victory. Hallelujah. Come on, somebody. Kim le pam a thupiang lapiangte tawh kinga ding hi leng, Korea kei khat vei thau tawh hong kikap sawm in a, ahi zongin a ken pen gualzawhna, Pasian gualzawhna kei sung om hi. Can you give your pastor a God bless you for the translation tonight? Because he's on Duracell batteries. Translation hi ziazia ahih manin a lungdam na ci un ci. So I want to give you the keys tonight not to listen to the accusations against God and not to get tired, wear out of what the enemy is saying. Tua ahih manin a pastor pa hih tawh pia nuam ing. Cikmah hun a Satan khemna sung awk lo dingin a, Satan hangin a buai ngiat lo dingin a tua tawh tang ka pia nuam hi ci. Ka pia na tawh kipsak ziazia ni. Halleluiah. The enemy works with the speed of a thought. The battle is not in your spirit, but the battle is in your mind. Satan in nang hong buaisak denna pen na kha hi lo in a, na ngaihsutna hong buaisak den hi. Proverbs 23:7 says, "As a man or a woman thinketh in his mind, so is he." Mi khat in ama ngaihsutna sihpih in, ahih kei leh ama ngaihsutna sungah awkpih thei hi ci-in a gen hi. So tell your neighbor again, say, "Change the stinking thinking." The stinking thinking. Shababababa. A hoih lo ngaihsutnate ngaihsun nawn ken cin. Na kiangate gen in. A huih ngaihsutnate ngaihsun nawn ken. Because God can change chaos into something beautiful. Pasian in a na khempeuh a lamdang in a, a hoih in a khel thei lam phawk in. Now let me give you the keys tonight, how to sidetrack the accusations and not to become wear out in your spirit, man. Tua ahih manin a tuzan na gualzawh nadingin a na galpa Satan na do theih nading tawhtang hong pia ding hi. Number one, stop listening to the lies of the devil. Nambat khatna, Satan zuau um ngei kei in. The devil say you're no good, you're defeated, there's no better future for you. Stop listening to his lies. Satan in hong gen den in a, nang pen bangmah hi kei teh, na mailam ding zong zing lua, bangmah suak kei ni teh, hong ci den hi. Ama zuau ngai ngei kei in. So is there somebody that can get excited and jump out of his chair and say, "I refuse to believe the lie of the devil. I believe God's truth." Hallelujah. Tua ahih man diangkhia inla, Satan hong kemna ka um nawn kei hi, Pasian kammal ka um hi ci-in diangkhia in. Amen. Say, if the enemy say it's impossible, God says it's possible, and I'll rather believe God than the enemy. Satan in bel piang thei kei ing hong ci den ding a, Pasian in bel piang thei hi hong ci ding hi. Amen. In 1980, I moved to the town where I am in present right now. 1980 in a tu laitak ka omna khuapi ah ka kikhin a. And everybody said, "I'm never gonna make it. We will never impact anything." There was only three ladies, and they were ugly in the church. Can you repeat it again? There was three ladies. They were ugly because they had hats and no makeup. A melsia thum om ci a pawlpi va maw. And then everybody said, "Impossible. It's never gonna work. You're gonna die in that town." That's 44 years ago. Tuma kum 44 lai in a tua khuapi ah bangbang nasem zaw in a piang kei inteh ci-in a piang thei lo ding vive kigen in a. But 1 John chapter number 5, verse 4, help me to overcome, because I am born of God. Ahi zong Johan masa a lian 4 a neu 5 in a, kei pen tha hong pia in a, kei pen Pasian ta ka hih manin a gualzo hong ci hi. And I have world overcoming power, the same power you have. Nang zong na neih ahi, ken zong ka neih ahi, leitung zawhna tha ei sungah Topa'n hong guang khin na hi gige hi. And the victory is that conquers the world, even our faith. I upna tawh tua leitung i zawh lam tua Lai Siangtho in hong gen hi. So what is faith tonight? Tua leh upna i cih pen bang hi ding hiam? Faith that move a mountain is, God said it, I believe it. Now I say it and I do it, and the mountain move. Pasian i gen mualpi a khin thei upna pen ken ka um ka hih manin a, sem in a, gen in a, mualpite kikhin takpi hi. Amen. So that town where I moved to, we became so poor in that town that the poor people called us poor. Tua lai munah ko, tua omna khuapi ah pen zawng mahmah ung. Haksa mahmah hi. I walked 76 miles a week with my feet to preach the gospel and to visit the people. Lungdamna thugen dingin a tai 76 kal khat in a khual ka zin den hi ci. And people say, "You're never gonna make it." Bangmah piang tuan kei inteh hong ci-in a. Say to somebody, opinion of a person is like a nose. Everybody's got one. But I don't go to the opinion, I go to the word. Kuamah i ngaihsutna, opinion ka mang kei ding ahi zongin a, Pasian i ngaihsutna hi a kammal ka zui ding hi ci-in. Amen. What is there that you believe God tonight that seems humanly impossible, that the devil keeps on telling you it cannot happen? Satan in a piang zo kei inteh ci-in a hong gen, hong gen ding a. So say tonight, "I refuse to listen to the lies of the enemy." Tua ahih man tuzan in a Satan awte ngai kei ning ci-in la nial in. Say, "God says I can do all things, so I believe it, I say it, and that settles it tonight." Tua ahih man Pasian sem thei hi, tua ahih man ka pulak hi ci-in la nawlkhin in Satan awte. So tell somebody, say, "No longer listen to any lies of the devil. What you believe for is possible." Na kiangate in la Satan i kammal um nawn ken ci-in la gen in. Satan i zuauna um nawn ken, hong khemkhem hi ci-in. The second key that's gonna help you, Tawhtang tang nihna kong piak nop in a, you must let go of the past. A beisate a beisa bangin koih thei in. Because God cannot let go of your tomorrow if I don't let go of my yesterday. Pasian in a na zani hangin a na mailam pen aman khel lo hi. Because my past carries the potential to poison my future. A beisa i hunte in a i mailam hun a dingin a gu tawh kibangin a khatveivei hong zawmsak thei hi. Whatever the enemy stole from you, Satan nang kiang pan hong guksak nop khempeuh pen, your happiness, your joy, na lungdamna, peace, na kipahna, whoever hurt you and disappoint you, mi khatpeuh in nang hong natsakin hong khasiasak ahi zongin ah, you must let go of the past. Tuate pen a beisa pan a beisa in koih lel in. My son died in 2008 at the age of 28. 2008 kum in ah ka tapa kum 28 in ah hong nusia in ah. My sister died in 2021. 2021 in ka sanggamnu hong nusia leuleu in ah. My mother was murdered in 2012. Ka nu in ah 2012 in hong nusia hi. My children's mother died on the 2nd of May in 2022. My children's mother, the wife, she dies on 2nd of May 2022. 2022 in ah khat hong si leuleu hi. And my father was murdered on the 1st of October 2022. 2022 October ni 1 ni in ah ka pa hong si leuleu hi. I have a choice. I can be parked in the past and feel sorry for myself. Ken zong khasia nuam hi leng, dah nuam hi leng, ka hun beisate in ah dah nading khop hong pia mahmah hi. Or I can move forward and say, I choose to let the past go because what's important is my now and my tomorrow. Ahi zongin ah ken ka hun beisate hun beisa bangin koih in ah mainawt in ah, kei a ding tuni thupi in ah zing ciang zong thupi zaw kan lai ahih man hi. So tell somebody, stop listening to the lies of the devil and let the past go. Hun beisate hangin ah Satan hong khemkhemnate ngai nawn ken ci-in la na kiangate gen in. And number three, Tawltang number thumna in ah, you must guard your tongue. Na kam kem in. Because Proverbs says, death and life is in the power of your tongue. Bang hiam cih leh Paunak in ah, na kammal sungah nuntakna le sihna om hi ci hi. What comes out of your mouth is either gonna create life for your life or death in your life. Na kam pan a pusuak kammalte sihna ahi zongin ah, damna ahi zongin ah na san loh phamawh ci hi. Because I must be cautious what comes out here. When I speak what the word says, God and the heaven respond. Tua ahih manin ah i kam pan a pusuak peuhpeuh pen vana i Pa Pasian in ah za in ah aman hong dawng hi. But when I speak death and negative, the devil that's defeated, I give him power to come to kill, steal, and to destroy. Ahi hangin ah thusia ahi zong negative lam ka kam pan ka pulak tak ciangin ah Satan in ah tua kammalte pen tangtungsak in ah ama nasep khat hi. So tell somebody, say, the devil cannot just do what he wants to do. Tua ahih manin ah Satan na kammal tungtawnin a ut bangbang sep theih loh nadingin ah hoihtak kidawm in, ci-in na kiangate kiang gen in. Because the Bible says, resist the devil. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in Satan nial un hong ci hi. He didn't say assist the devil. It says resist the devil and he will flee from you. Lai Siangtho in Satan huh in ci lo in ah, Satan nial in, na nial leh nang kiang pan pusuak khia ding hong ci hi. So I choose to speak the word. Tua ahih manin ah hih kammal gen ding ken ka teel hi. So turn to somebody, say, we are not defeated. We are not hopeless. We have the victory tonight. Ei pen a guallel hi khang, ei pen lamet bei hi khang, en gualzawhna neite hi hang ci-in la na kiangate kiang gen in ci. Lamet neite hi hang, a gualzote hi hang na ci o na kiangate kiangah. Amen. Number four, get your expectation back. Become pregnant with vision again. Get your expectation back and get pregnant again. Tawltang nambat lina ah, na lametnate pen khatvei nau bangin na sungah pai kik inla, hingsak in. Amen. So turn to somebody and say, get pregnant, get pregnant, get pregnant with vision. Vision mailam a dingin ah pai in, vision nei in ci-in la na kiangate gen in ci. Lametna nei. Amen. I see some of the men say, "Oh, that's not gonna happen." No, I'm not talking about a natural pregnancy. I'm talking get pregnant with what God wants you to do. Tuzan a kong gen nop in ah pawlkhatte tua bang pai kei le cun kilawm kong sa hi. Ahi hang tuzan in ah Pasian hong piak vision te pai un cin kong gen hi. Amen. By get an expectation that the impossible is possible. A piang thei lote a piang thei ding hi Topa suah cihna lamen inla tha la in. So number one, stop listening to the lies of the devil. Nambat khatna ah Satan hong zuaunate ngai nawn ken, khawl in. Number two, let the past go. Nambat nihna ah a beisate a beisa bang koih in. Number three, guard your tongue. Nambat thumna na kam kem in. Number four, get your expectation back. Nambat lina na lametna khatvei pai kik in, lametna nei kik in. And number five, sow where you wanna go in life. Sow. Sow. Sow, sow. Sow, sow. Seed sow. Okay. Nambat ngana, mailam a ding na khaici vawh in. Amen. Because say, sow the word. Khaici ahi Pasian kammal, ahih kei leh thuhoih kammalte tuh in. Because God's word in his mouth is as powerful as God's word in your mouth. Pasian kammal pen nang kam panin a pulak tak ciang vanglian hi. In the Bible study, she was reading about what Jesus said. He said, "Love one another as I have loved you." So love. Tua ahih manin a den a i Bible study na sungah ken kong it bang note zong khat le khat na ki-it un hong ci hi. Because that's the sign that we are true disciples of Jesus, by our love. Bang hiam cih leh tua itna in ah Jesu i nungzuite hihna hong kilangsak hi. And sow your finances in the kingdom, because God works with the power of seed. Tua ahih manin ah Pasian gam a dingin ah na sumte uh tawh khaici tuh in, bang hiam cih leh Pasian in ah tua tungtawn na lianpi sem ding hi. If you sow it, God can grow it. If you don't sow it, God cannot grow it. Na tuh leh Topa in khangsak ding a, na tuh kei a leh Pasian khangsak thei lo hi. So are you ready tonight to say, "I'm coming out of every distraction in my mind. I'm coming out of every prison that the enemy create in my mind"? Tua ahih man tuzan na kiging hiam? Haksatna buaina sung pan pusuak khia in ah Satan hong piak lungsim ngaihsutnate pan pusuak ding na kiging hiam? By stop listening to the lies of the devil. Satan hong khemnate ngai nawn lo ding na kiging ta hiam? By letting my past go. A hun beisate hun beisa bangin a koih ding na kiging hiam? By guarding my tongue. Na kam kem ding na kiging hiam? By get my expectation back. Na lametnate, na vision te ngah kik ding na kiging hiam? And I'm gonna sow the word. I'm gonna sow love. I'm gonna sow the seed that's the word of God and everything that contains seed for my victory. Tuzan ah itna khaici ahi zongin ah, a hoih thu khaicite tuh dingin ah na kiging ta hiam? So who's ready in this building, in this youth meeting tonight? Because the future presidents and medical doctors and attorneys and politicians and world changers sit in this building tonight. Tua ahih manin tuzan khangnote ngen ding, tuzan kua teng ready na hi uh hiam? Hun khat tak ciangin mihau milian ahi zongin ah, naingan yi tama lianpipi a piang ding kua teng kiging na hi uh hiam? Who's ready tonight to say, "I'm gonna use these keys tonight and I'm breaking out of every narrow place"? Tuzan hih tawhte ka zang ding a, kei ka ready ding a, a beisate Satan khemnate ka susia ding a, ka nusia ding cin kua teng kiging i hi hiam? If it's you, jump to your feet, stand up right now and say, "It's me." Na khe tawh na dingto in. Tuzan in ah khensatte dingto ding hi a. There's enough people in this building tonight to change the history of the world. Tua ahih manin tuzan hih sungah leitung tangthu a khel ding mite tu zihziah hi uh teh. Because with God and you, you are a majority. Tua ahih manin nang le Pasian na hih nak leh nang pen nampi hi teh. The same John says in 1 John 4:4, "Greater is he that's in me than he that's in the world." Say, "I am a majority because God is for me." Johan masa lian 4 neu 4na sung zong gen hi. Leitung sangin a lianzaw pen kei sungah om ahih manin kei pen Pasian tawh nampi hing, milian, milian hing ci ngam in. So what it's gonna cost tonight is a surrender to say, "God, I surrender everything to you." Tuzan in a Topa na mai-ah ken ka khut lam ing, nang mai-ah surrender ing ci khawm ding hi hang. I refuse to listen to the lies of the enemy. Satan i hong khemnate ngai nawn lo dingin, za nawn lo dingin ka kiging ta hi. I let go of everything of the past that tried to keep me in a prison without bars. A beisa hun khempeuh a kei hong nawngkaisak thu le la khempeuh nusia dingin tuzan ka kiging ta hi. That's right, raise your hands high, say, "I am changing the way I speak tonight." Tuzan na khut na lamto inla, kei ready ta ing, ka kampau zia zong ka khel ta ding ci-in. Say, "I am pregnant from this moment on, where the impossible can be possible because God said it." Tuzan ka lametnate ka ngah kik ding hi, ka pai kik ding hi, a piang thei lote piang kik ding hi ci-in na ready in. Say, "I will no longer be a part-time Christian facing a full-time devil. I am gonna sow where I'm gonna go." Kei pen nisimin a ka galpa Satan do in a paisuak Khristian hi ding hing ci-in. So pray with me right now. Say, "Father, in the name of Jesus." Topa Jesu min tawh thu kong ngen hi. I've heard the word of the Lord tonight. Tuzan na kammal ka za hi, i vekpi-in kizui khawm ni maw. And because I have the authority of the word, Tuzan in na kammal vanglian ka za hi. I say, "Devil, Satan aw, take your hands off me, I'm God's property." Say, "I will no longer listen to you." Na kammal ka ngai nawn kei ding hi. Say, "I am what the word says I am." Pasian kammal in kei hong cih pen kei ahi pah hing. Say, "I can do what the word says I can do." Pasian in sem theite hong cih ahih man ken a sem thei hi. Say, "I will achieve what the word says I will achieve." Ngahte, tangte hong cih ahih man ken a ngah hing, a tang hing. And I can have what the word says I can have. Pasian in nei thei hong cihte kei a nei thei hing. Say, "I am free tonight." Tuzan ka suakta hi ci-in. I am free from the curse of the law. Tuzan a samsiatna panin ka suakta hi ci-in. I am free from the lies of the devil. Satan khemna pan kei ka suakta hi. I am not defeated, I'm victorious. Kei pen a lel hi lo-in a zo ka hi hi. Say, "I am God's champion." Kei pen Pasian a dingin a champion hing ci-in. Say it one more time that the devil can hear it. "I am God's champion." Satan zak ding khatvei gen kik in, kei pen Pasian a dingin champion hing ci-in. In the mighty name of Jesus. Jesu min vanglian hangin. And Lord, from tonight, I'm no longer barren. I am pregnant with vision. Tuzan a kipan kei pen a cing hi lo-in lametnate a pai ka hi hi ci-in. And from this night on, I am a sower. I sow the word. I sow love. I sow finances. I sow where I wanna go. Tuzan a kipan kei pen khaici tuhnu, khaici tuhpa ka hi a, itna ka tuh ding a, sum le paite ka tuh ding hi ci-in. In the mighty name of Jesus, Jesu min vanglian tawh, the living Christ, a nungta Jesu hangin. Amen. Amen. So turn to somebody, say, "Champion, champion, Na kiangah gen inla, champion, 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 champion." And tell somebody, "Because you are a champion, Nang pen a champion khat na hih manin, this week, gen in na kiangahte kiangah, I'm gonna win at least one person tu kal sungin a mi khat teitei tungah, for the kingdom of God, vantung mi khat teitei vantung ka tunpih ding hi," ci-in na kiangahte kiangah. Because I am free and I am a sower. Kei pen a suakta, a gualzo, khaici vawhnu, khaici vawhpa ka hih manin mi khat teitei vantung gam ka tunpih ding hi ci-in. Tu kal sungin. And say, "I'm gonna bring them next Sunday to the service." Mi khat teitei tua teng munah ka tunpih ding hi ci-in. In the mighty name of Jesus. Jesu min vanglian hangin. Now the Bible says, Jesus himself said it, "You will work the works of Jesus and greater works." Jesu in ah a kammal suak gen hi. Keima bawlte sang a lianzaw nate na bawl ding hong ci hi. He said, "If you believe," Aman gen hi, na up leh, "you will lay your hands on the sick." Look at your hands tonight. Na khut na en sin aw. Say, "Hands." Gen o, ka khut. Jesus said, Jesu in gen hi. "I will lay my hands on the sick." Cinate tungah ka khut ka nga ding a. "And he will heal them." Amaute dam ding hi. "I will cast out devils." Khaninte ka hawlkhia ding a. "I will raise the dead." Misite ka phong ding a. "I will speak in new tongues." Kamthakte ka pau ding a. "Even if I take poison up, it's not gonna harm me." Guza gu ka nek hangin bangmah ka ci kei ding hi. Because I am destined for greatness. Bang hiam cih leh kei pen a lian ding a Topa'n hong bawlsa hi. In the mighty name of Jesus. Jesu min tawh. So turn to somebody, say, "I want you to agree in prayer with me, because the same spirit that the preachers carry is inside of me. It's the Spirit of God. And I'm gonna pray," and you ask somebody what is their need, what do they want you to agree with them, and you pray. Na kiangate en inla, tua hunzangpa i kha bangmah nang sungah om ahih manin ci-in ah, khat le khat na kian unla, thu kingetsak ding. So ask somebody quickly, ask somebody, say, "I'm gonna pray with you right now." Nang tawh thu ngen khawm nuam ing ci-in na kiangate kiangah. Thu khat nih, nih, nih in thu na ngen khawm po maw. And start praying with that person. Tun tua tawh thunget kipan un. Say, "I agree with you tonight." Tuzanin nang tawh ka thukim hi. That your miracle will happen. Na lamdang hong piang ding hi na tungah. Right now. Tu mahmah in. In the name of Jesus. Jesu min tawh ka pulak hi. Say, "I agree with you." Nang tawh ka thukim hi. We're not gonna settle for less. We're not settle for less. A guallel ding Topa'n bawl hi lo in ah. We stand for God's best tonight. Pasian a dingin a ding dingte hi hang. In the mighty name of Jesus. Jesu min tawh. The living Christ. A nungta Jesu Khrist Khazih hangin ah. Hallelujah. Hallelujah. And say amen. Amen means so shall it be. Amen ci-in piang ta hen cihna hi. Amen. Let's just raise our hands. There's a touch I khutte khatvei lamto kik ni. at the presence of the Lord in this place. I Topa omna mah, i Topa maipha sungah i khutte lamto lai ni. God's gonna touch you right now where you are. Topa na omna munah nang hong mu hi, hong tel hi. And the Holy Spirit will come over you and flow out of you. Kha Siangtho nang tungah hong pai ding a, na tungah hong luangin hong kibawl ding hi. It will revive you that we can harvest the world. Tua in ah nang na nuntakna hong nosuaksak kik ding hi. Right now in Jesus' name. Tu mahmah in Jesu min tawh ka pulak hi. Because the scripture says you are as bold as a lion. Nang pen Lai Siangtho in gen hi. And you have a voice. And you have a voice tonight to release the power of God. Tuzan in ah suahtak nading aw Pasian vangliatna nang sungah aman hong guang hi. Right now, Father, in the name of Jesus, Tu mahmah in ah the power of the Holy Spirit Kha Siangtho vangliatna tawh is gonna touch your people in this building. Inn sunga om mimal khat kimte tungah Let the Holy Spirit move Kha Siangtho in na sem hen la. and touch your people right now. Pa in ah Kha Siangtho in mimal khat kimte lawng ta in. In the name of Jesus. Jesu min tawh. And there it comes. Father, we thank you. Touch them. Touch them. Touch them. Khoih in. Anoint them right now. Sathau nilh in. Let the breakthrough come. Let the breakthrough happen. Touch and anoint them. Mite lawng ta in. Mite lawng ta in. Hallelujah. Jesu min tawh. Halleluiah, halleluiah. Na kidawm, na kidawm, Kha Siangtho nang lawng ding hi. Kha Siangtho eite laizang gamta hi. Kha Siangtho eite laizang gamta hi. Kha Siangtho eite laizang gamta hi. Amah lawng thei ding na kidawm in, amah lawng thei ding na kidawm in. Amah lawng thei ding na kidawm in. The power of the Holy Ghost. Oh, Kha Siangtho. Kha Siangtho. Na mite lawng in. Na mite lawng in. Kha Siangtho na min deih hong. Oh, Kha Siangtho na min deih hong. Holy Spirit. Kha Siangtho na min deih hong. Come, Holy Spirit. Na min deih hong in Kha Siangtho. Pasian Kha aw, na min deih hong in. Pray. Father, we thank you. Thungen in, thungen in, thungen in. Kha Siangtho muak in. Kha Siangtho muak in. Topa'n lawng ta hen. Breakthrough is coming. Breakthrough is coming. Oh, the sound of victory in this place tonight. Hallelujah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hallelujah. Halleluiah. Move with me. Stand behind him. Thank you, Holy Spirit. Kha Siangtho na kilawmsak, na kilawmsak in. Kha Siangtho lawng ta hen. Oh, lawng ta hen. Jesus. Jesus. Holy Spirit, you are welcome. Kha Siangtho hih lai munah nang kong Touch him, Holy Spirit. Oh, Kha Siangtho lawng ta hen. Shakaborokende la mama. Hey, halleluiah, amen. Kha Siangtho, Shiberende le mama. Kha Siangtho, eite laizang na sem ahih man, na omna munah na mawk ding ken Kha Siangtho na sam in. Kei zong lawng in ci-in. Tua zan kei Touch him right now. Jesus, touch him. Jesu na zong ta hen. Come, Holy Spirit, let the river. Kha Siangtho hong pai. Kha Siangtho hong ta hen. Jesus. Jesus. Is in this place tonight. You can never be the same again. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Oh, yes. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Oh, yes. Oh, yes. Yes, hi mah hi. Jesu nong lawng leh na nuntakna kilamdang ding hi. Holy. Kha Siangtho nang kong muak uh hi. Jesus. Jesus. The power of God's in this place. Oh, Pasian vangliatna. The power of God's in this place. Pasian vangliatna hih lai munah om hi. Shukabarande. Kha Siangtho vangliatna hih lai munah om hi. Touch this young man. Touch him, Holy Spirit. Kha Siangtho lawng ta hen. We surrender. Topa na mai-ah hong ki-ap ung. Unto Jesus. Jesu nangmah hong zuan ung. I surrender. Na mai-ah hong kinui ung. Unto him. Nang tungah hong ki-ap ung. Halleluiah. I surrender. Hong ki-ap ung. I surrender all. Just surrender. It's vicious. Surrender unto God. Hong ki-ap ung Topa. Shakabokendelebe shika. The power of God's in this place. Oh, Kha Siangtho vangliatna in eite lai na sem lai hi. Oh. Topa vangliatna in eite lai na sem lai hi. Touch her, Holy Spirit. Oh, Kha Siangtho lawng ta hen. Kha Siangtho lawng ta hen. Kha Siangtho khoih ta hen. Holy Spirit, you are welcome. Kha Siangtho nangmah hih lai mun kong muak uh hi. Spirit of the living God. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah kong muak hi. Fall afresh on me. Kha Siangtho nang pai in. Jesus. Oh, Jesu lawng ta hen. Holy Spirit, you are welcome here. Kha Siangtho hih lai munah nang kong muak uh hi. Come and flood this place. Oh, hih lai munah hong dim in. With your atmosphere. Oh, hih lai munah hong luah in. Your glory, God, na vangliatna hih lai munah hong muak ung. Is all I want right now. Oh, ka kisam uh na vangliatna hi. To overcome, to touch, to heal, and to set me free. Oh, suahtakna pia dingin. Holy Spirit. Kha Siangtho. The power of God's in this place. Pasian vangliatna hih lai munah na sem lai hi. Shumarekelebeshinde. Oh, Pasian vangliatna in eite lai zah na sem lai hi. Come here, son. Pasian vangliatna neite laizang na sem lai na kidawh in. God is touching you tonight. Oh, Pasian nang lawng ding hi. You never need to feel guilty in your life again. Na nuntakna nang le nang kimawhsak nawn vet kei in. As you raise your hands, na khut lamto in. Touch him, Jesus. Oh, Jesu. There it comes, touch him. Oh, a lawng ta in Jesu, amah hih pa lawng in. Oh, he touched me. Oh, he touched me. Hallelujah. And all the joy that floods my soul. Jesu nong lawng a, ka sung pan lungdamna phulkhia hi. Something happened. Ka sungah na lamdang khat piang hi. And now tun ka tel ta hi.